Ah, ah, ah. Niache! Dada, maneno unayamwaga hayo. Niache. Wewe si umeamua kuyamwaga? Kuanzia leo watu wote na Wairire buya mwanchwa omorigereria o Getembe TV, taika eyemo yautokire igoro ye chinsa ikomi chia bono morogoba, chingaki Vane Nyaboke korwa ase omwana bw'emanyerero na inche Catherine Nyaboga na Kevin Ongeri korwa estudio ya kabere gakwenekia buna chibicha na emerongo goikera chire ase enchera ye oboikeranu Toikire ase emesa y'ekionga, tokomanya egati aria agendete gwateka, ande mono tokomanya egati aria ogochia konyora ase oboikeranu ibere naboigo inyeti obotuko bwa rero. Na togochaka chingaki ense engima ande mono ense ya Kenya yachengera rituko ria mazingira, rituko ria rero rimanyekaine buna Mazingira Day, babwatani b'ekiombe kiabo ba C Chapter Community Based Organization nigo baumerana ase nyagitari ya Mutuntu egotoka ebunge ya Babasi ekaunti ya Kisii ase omoroberio bw'ogosimeka emete. Bakorawa nomonyakerogo bw'ekiombe ekio Vincent Maisi Banyamao nigo bakwanera obuya bw'ogocha amo naboigo gosirana ase chinchera ao ao ase ensemo yende Nigo bakwanera aria ekiombe ekio kiabeire kegokora na korwa giachagetigwe, na koboria ogosirwa korwa aase abarai, naboigo abanto baria babire nomoyo bw'ogwancha, buna enchera eyemo y'okoenekia buna ekiombe ekio ngosuka kere. Bosio ase boigo baborie abanto, ande mono korwa ase ebunge y'ababasi, gocha na gosoa aase ekiombe ekio. Ekiombe eke iga nigo twabeire togokora emeremo ase omwaka oyomo oerire, togendererete kobwatisia eserekari ase emeroberi yaye egokora ase eng'encho we want esociety yaito ekine. Rero buna yarenge Mazingira Day, twachorete edispensary eye iga ya Motonto toiche ase eng'encho yogosimeka emete, gokora usafi, na gotaarera abaminto ase ecommunity na kobatebia obuya bw'emete. So today twasimekire emete buna mwaigwa zaidi ya elfu tatu, zaidi ya elfu tatu ase ecompound eye iga emete ao ao. Tore noma ogosemeria okonene ng'a gochia motwe ekero torairane ase aya tonyore ecommunity eye emete yarosirie environment ere engiya togocha twabwenera kobera aroro. Ekiagera twasimeka emete eye mbari mbari, nkonyora ore nyagitari netagete ebiriri, enyagitari netagete environment ere engiya, that's why twarora tosimeke emete mbari mbari eye egoattractia enyagitari yaito, nere ekero abarwaire bachire iga iga ekero baikaransire omote inse, nabo okonyora ekeiriri kiamwakire obeire obeire buya, otware encouragement oiranire ka. Bono abana baminto nkobasaba. Abana baminto nkobasaba ase ekiombe eke giaito, bono iga enamba etoikire 85 members, oyore willing gojoina ekiombe eke nabo agocha, ntobwate ofisi ya ritumbe, nabo agocha ororo, tomoriki abe oyomo obo ase ekiombe eke. Ekero omonto anyora amatanga, omonto onde ogotenenka ase oborisia, omosira tore, twakora chiproject ao ao, tobwate chitenti echi na ebirogo, ekero twanyora amatanga tokoenda. Gwakonya omonto oranyore amatanga. Na mono ase obachapter ngotarera tore abanto baria barwarete na mono baria batari kwenyara bare ase chinka, twabakonya na kobakorera usafi baria batari kwenyara. Inche nare gosaba abarai baito batobwate tobwaterane ebinto ebi erinde egere togenderere gochia motwe, ntobasa kobuna naende gochia magega. Twabeire tokomerana na challenges buna egroup, mwaso amang'ana a finance. Buna bono ekero toko travel koumerana ase buna aya, egotobera akong'u go travel mpaka toike ase ayio, onyore tokoenda emifuko yaito. Korigia onye na emete buna eye iga, tokoenda emifuko yaito. Kogenda korora abarwaire, tunaenda kwa mifuko yetu. So tunaomba yeyote ambaye anaeza saidia hii group kwa mfadhili kwa njia yeyote ile, tunamkaribisha kwa unyenyekevu na kwa upendo mkuu, angalau tuweze kuinuka kama familia moja, kama kikundi ambacho kinaweza fanya kaunti yetu na nchi yetu. Togosika bosio ane monto agendererete korigereria rituko eri iga riogochengera amazingira gose ebinto bitwetanaine. Morai bw'ense ya Kenya Daktari William Samoei Ruto, omowaziri bw'amazingira omosike Debra Mlongo Barasa, Moriki obotambe ase wizara ye chisemi Ambassador Julius Bitok nigo bare omoroberi bw'ogosimeka emete ase ensemo ya State House omochie o Nairobi. Gokwana kero are omorobereri oyio, Ruto nigo ateba, nigo bare nekerenga kiogosimeka emete chibilioni 15 goika omwaka 2032. Ase ateba, omoroberi o rero ane mono ekerenga kia rero nokoenekia buna ngosimeka bare emete emilioni eyemo ane mono ase chisukuru chionsi chioboroso ime y'ense ya Kenya na koboria abanto bagende ase chisukuru basomete na koenekia buna ngosimeka bare emete. Tunapanda miti katika ile mpango yetu ya taifa la Kenya ya kupanda miti bilioni 15 ambayo tuliamua ya kwamba kabla ya mwaka wa 2032 katika taifa letu la Kenya tuwe tumepanda miti bilioni 15, na ni kwa sababu miti ni ya muhimu. Leo katika primary school zetu zote siku hii moja, mpango yetu ni kuhakikisha kwamba tunapanda miti milioni 100 siku ya leo, na katika kila primary school mahali mtu amesomea, kila secondary school mahali mtu amesomea, tunawaomba Wakenya wote, kila mmoja wetu aende katika shule amesomea atusaidie kupanda miti katika mashule yetu, tukiwa tunapanda miti vile vile katika sehemu zile zingine zote ambazo tumekubaliana tutapanda miti. Vile vile tumekubaliana ya kwamba tunapanda miti katika sehemu mbalimbali mbali katika misitu yetu ambapo miti imekatwa. Tumekubaliana we are reforesting all the areas that initially had been deforested for one reason or another. We have agreed that we are going to look for sensitive areas, water catchment areas, watershed areas, and make sure that we plant trees, because trees are very important in matters to do with the environment of the Republic of Kenya. Bosio bogochengera bw'emiaka 20 yokobarora gw'ekiama gia ODM rituko ria rero omogavana bw'ekaunti ya Kisii Paul Simbarati nigo aumerana n'abagusi abo bamenyete ime y'ekaunti eria ya Mombasa. Simba nigo arigania abarai ao korwa ebiama ao gati yabo ekiama kia UDA, ekiama gia Jubilee, ekiama kia Wiper na ebiama binde goika Mombasa gochakera chitariki 14 omotinyi oyo iga goika chitariki 15 omotinyi oyo iga chingaki barachie gochengera emiaka 20 y'ekiama ekio. Omosike Simba nigo ateba Ruto, Uhuru, Kalonzo negati abarai baria barenge ime y'ekiama ekio nabo igo abarai baria bachagete ekiama ekio gia ODM. Vyama zote Kenya, hata UDA tunasema nyinyi mkitaka tuende pamoja na nyinyi, mfunge virago pande hiyo, muingie katika ODM, tuende mbele. Amna namna gani? Jubilee, kama mnataka tuende pamoja na nyinyi, mfunge virago pande ile, mkuje muingie ODM, tuende mbele. Chama chochote, kama ni Wiper, ndugu yetu Kalonzo ni mtu mzuri tu, mzee muungwana, tunamwambia wewe, tumekaa pamoja, mvumilivu ula mbivu. Wewe ukitaka tuende mbele, kuja ungana na sisi hapa. Na tumewaalika hawa viongozi wote tarehe 14 na 15 na 16 wakuje washerekee. Ndiposa tumesema Mheshimiwa William Ruto, rais wa Jamhuri ya Kenya, yeye alikuwa mwanzilishi wa chama cha ODM. Kalonzo alikuwa mwanzilishi wa chama cha ODM. Hata Uhuru pia alikuwa katika ODM. Tumesema tunawaalika Mombasa. Ama hamtaki wageni nyinyi? Mnataka tuwaalike? Mnakaribisha wao? Hebu nione wale wanakaribisha wageni Mombasa. Hao wageni wote. Kwa hivyo Mheshimiwa William Ruto, wewe tarehe 14, 15, 16 karibu Mombasa, jiunge pamoja na sisi. Kalonzo kuja, Uhuru kuja, hiyo timu yote kujeni, tujenge na tusherekea. Tukiamua wakati tumerudi katika vyama zenu, kwa sababu 27 lazima chama cha ODM kitaweka rais ambaye atasimamia chama hiki na rais wa Jamhuri ya Kenya. Chingaki echi echio omogavana Simba niga akwanire ekemerigio echae ande mono chingaki echi iga abaremi korwa orogongo rwa Gusii nabo chikaunti chinde korwa orogongo rwa Rift Valley banyora ebonus enge. Simba niga ateba ewiki egocha omogavana bwa ekaunti ya Nyamira omosike Amos Nyaribo, omogavana bwa ekaunti ya Kericho omosike Eric Mutai, oyo bwa ekaunti ya Bomet omosike Hilary Barchok, nabo igo noyo bwa ekaunti ya Nandi omosike Stephen Sang'i, nere omogavana bwa ekaunti ya Kisii Paul Simbarachi nigo barachikumberana na korwa oroboti igoro ya echae ase barache kwenekia buna echae eywo ane mono ya chikaunti echio nigo erache kwoniwa gochia chinse chia isiko batari gotumeka aba bloka. Mombasa auction ya chai imekuwa ni mambo mali ya wizi inafanyika. Chai yetu inatoka kule Nyanza na Rift Valley. Eti tuko na watu karibu 9 ambao ni auction directors, wanatesti chai kwa mdomo, wanasema hii ya Kisii ni mbaya, hii ya Kericho ni mbaya. Wacha niwaulize, ile miwa mnakula hapa Mombasa inatoka wapi? Managu ambao mnakula inatoka wapi? Ndizi inakuliwa hapa inatoka wapi? Nauliza, mbona chai yetu ikuwe kwamba sio tamu, lakini miwa ni mitamu, ndizi ni tamu, mboga ni tamu? Huo upuuzi lazima ishe.